Szczęść wam Boże, Rostomili. Witam was fest pięknie, witam was z Rybnickiej Ligoty. Są my przed restauracją i domem przyjęć Brawita właśnie w Rybniku na Ligocie. Tu rychtuje się już do nas kawa i rychtuje się też nasz gość. A dziś o taki gość, na którego my i wy dość długo czekali. Zaraz się przekonacie, kto to jest. My już idziemy ta kawa rychtować, zamawiać. Puszczamy pieśniczka i zaraz do was wracamy. W małej kawiarni siadam przy oknie, czekam na ciebie każdego dnia. Zawsze przychodzisz, tuż obok siadasz i cicho szepczesz: moja kochana. W małej kawiarni siadam przy oknie i czuję słodki smak wina. I tylko w twoich ramionach ja jestem jedna, jedyna. I tylko w twoich ramionach czuję, że miłość ta jest prawdziwa. Serce stuka, serce puka w rytmie naszej miłości i niczego już nie szuka między nami zagości. Razem na wspólnej drodze pójdziemy szlakiem życia, bo przed nami jest tak wiele do zdobycia. Za kilka lat wspomnimy czas, gdy miłość złączyła nas. To właśnie w tej kawiarence ty, miły, skradłeś me serce. To właśnie w tej kawiarence ty, miły, skradłeś na zawsze me serce. Serce stuka, serce puka w rytmie naszej miłości i niczego już nie szuka między nami zagości. Razem na wspólnej drodze pójdziemy szlakiem życia, bo przed nami jest tak wiele do zdobycia. Serce stuka, serce puka w rytmie naszej miłości i niczego już nie szuka między nami zagości. Razem na wspólnej drodze pójdziemy szlakiem życia, bo przed nami jest tak wiele do zdobycia. Razem na wspólnej drodze pójdziemy szlakiem życia, bo przed nami jest tak wiele do zdobycia. Piękno śpiewka, piękny teledysk, a z nami jest, idzie powiedzieć, król śląskich szlagierów. I tela mo, jak się sami domyślocie do powiedzenia, że dzisiaj my dali Ewie wolne, gdyż każdy też ma prawo do urlopu. A że idą feryje, to Ewa się pojechała na urlop. Dzisiaj zamiast Ewy Leszek będzie dużo godał, bo jak widzicie jest z nami Leszek Chwilec i muszę wam powiedzieć pomału, kończymy
610, bo dobijamy do 60 odcinka szlagierów i wiców. I tak powiem, pierwsze 10, 20, no to jeszcze nie było gotki, ale tak od 25, 30 odcinka to się ludzie zaczęli pytać, kiedy będzie Leszek Filec? Kiedy będą teledyski Leszka Filca? Kiedy przyjedzie Leszek Filec? No to jak już my 55, 56 przejechali, no to żech padł, że Leszek Filec musi do nas przyjechać, a że karnawał się skończył i ma trochę mniej roboty, to w końcu jest. Może już w końcu trochę czasu. Chcesz powiedzieć, że tak długo, że się kozą czekać na siebie? Tak długo, no tyle żeś miał roboty Ty się godej, festy nie? raduje, żeście tyle czekali. Witam was pięknie. Słuchaj, ludzie się fest pytali, kiedy przyjedziesz, w końcu żeś przyjechał. Trzeba było postu, no. Trzeba było postu, żeby jednak Bo trafił. tyś jest taki z pobożniejszych i, Ja. no, i te roski masz więcej czasu. Genau. A tak richtig to jak to jest z tym czasem? Dużo masz roboty? Mało? Teraz dużo roboty. Znaczy może nie pod kątem muzycznym, ale tak bardziej prywatnie. Czyli masz... Dużo roboty. Nie mierznie ci się? Nie. No wcale. i dobrze. Słuchaj, wracamy te roski, godamy o tym, co jest te roski, ale zrobimy taki wielki kółko i jadymy wiele lot nazad. Godej, kiedy się to wszystko zaczło? Jest, Derkusie, to się fest prędko zaczęło. Mamy dużo czasu, ja? Ja. To zaczniemy od przedszkola, nie? Narychtujcie się jako bunkawa, weźcie się drugi śniadani, bo Leszek będzie opowiadał, to tak myślę, kole 23 skończy. Nie no, spazmus zajem. Gadasz o tej karierze takiej konkretnej muzycznej. No a była też jakoś No niekonkretna. była jeszcze tako bardziej zabawa z tą muzyką. godej, niż- no to no to godej. gadam, no to się od przedszkola zaczęło. Toś wartko zaczął. No, Kiedy rocznik? że mi się... 9. Zaczął się od przedszkola, bo że jakoś tak był zdolniejszy niż tak... Niż Inksi. Troszeczkę zdolniejszy. I owym godą Troszeczkę. rychtujcie się ta kawa, rychtujcie się śniadani, bo nie skończy wartko. Były występy, rozumiesz, tam te... Wiesz, jak to wyglądało we szkole. Nie, Potem Nie wiem, bo ja nie był taki nie było. zdolny jak ty, wiesz, to... Akademia, nie? Takie szumne, wiesz, to zawsze ja też w delegacji, między innymi oczywiście. No a potem, wiesz, potem się zaczęło od ogniska muzycznego, jakieś tam nauki prywatne u naszego organisty we Świerklanach. Tak się Przez to godą, że nie taki z pobożniejszych. Ja, genau. No i tak, wiesz, aż do praktycznie... Potem, żech miał długo przerwa. Potem, żech tym wszystkim ciepnął i wspomniało mi się o muzyce i o produkcjach jakoś kole 2000 roku. No, czyli 16 lot. Ja, genau. I potem bez te pora lot to się tak bardziej przyglądał temu śląskiemu rynkowi muzycznemu, bo to taki wiadomo, to już były może nie początki, ale tej śląskiej muzyki jeszcze za dużo nie było wtedy. No i ja se tak padał, tuż ten umie, ja nie poradza. Wziąłem klawier, zacząłem troszkę plumkać, troszkę dośpiewywać do tego, no i tak powstały dwa pierwsze kawałki. To był 2003, końcówka 2003 roku. Jakżech pewnej niedzieli też zajechał na taką szumno śląską biesiadę, już teraz nieistniejąco, pod Raciborzym i wpadł wtedy na pomysł, żeby coś zrobić jednak swojego. Tam żeś z tym klawirem... Nie. Tam, że się jeździł bawić, tak. Już posłuchać, pooglądać, jak to wszystko wygląda. Potem, że się w doma siadł i że się tak zrobił jeden kąsek, drugi, trzeci, czwarty, takiej wersji demonstracyjnej, takiej demówki. Potem się okazało, że te demówki się spodobały na tej biesiadzie, jeszcze w tym wykonaniu takim z piwnicy, jak się to goda. No to jeden z właścicieli tego klubu wtedy zaproponował mi, żeby zajechać do studia, żeby to zrobić tak konkretnie, ten jeden, ten drugi kąsek. No i się udało, od tego się zaczęło. I to było 14 lat temu. No. Jaki to był? Tak richtig to w tym roku, bardzo niedawno, że miał 12 lat. Taki richtig pracy artystycznej, tak się to nazywa. Jak się nazywały te dwa pierwsze kąski, pamiętasz? No pierwszy to był na biesiadzie jest okej, no bo to było tak ekstra zrobione, żeby to było też taka reklama do tego klubu. A drugi, no to te nieśmiertelne już śląski reggae. Słuchaj, Czyli reggae po śląsku teraz. Reggae po śląsku, jak są, doskonale wiesz, to jest legenda. Ja. Pieśniczka, co jakżeś są, powiedział, swoi lata. Sztyjc, ludzie na nią welują, głosują, Nie ma dzwonią. koncertu, ci powiem, plenerowego, żeby nie było przynajmniej raz reggae po śląsku. Słuchaj, reggae po śląsku, jak już padło, no to musi być te roski wyświetlone. To się pospominamy w takim No razie. to zaglądamy.
leza na plac i odetchna się. Siedna w altance, patrza wokół, jak ten kwiatki kwitną festą i zaroski bardziej żyć się chce. Tak razem w kupie se siedzimy, z ista kawą popijemy, łoro słysza jak coś w radiu gro. Karpenteldową trochę głośniej, zaraz nogi same tańczyć chcą. Bo to jest reggae, reggae po śląsku. I od czasem lubia się posłuchać takich kąsków. Gorące rytmy, tekst po naszemu. To fajny miszunk, który zawsze jest do rymu. Ten śląski reggae jest teraz w modzie. To jeden pierun, czyś na plaży, czy w zagrodzie. Ważne, że lubisz takie klimaty. I już od dawna w sercu leżą cichaj maty. W wodzie toplać będziemy, na leżakach w cieniu piwko pić. A reggae będzie nam przygrywać, my będziemy głośno śpiewać, no i tak po prostu słodko żyć. Bo właśnie po to ta muzyka, żeby ludziom sprawić pas. Bez tuż tak prawda powiem wam. I no usłysza pierwsze dźwięki, to zaroski lepszy humor mam. Bo to jest reggae, reggae po śląsku. I od czasem lubia się posłuchać takich kąsków. Gorące rytmy, tekst po naszemu. To fajny miszunk, który zawsze jest do rymu. Ten śląski reggae jest teraz w modzie. To jeden pierun, czyś na plaży, czy w zagrodzie. Ważne, że lubisz takie klimaty. I już od dawna w sercu leżą cichaj maty. Bo to jest reggae, reggae po śląsku. I od czasem lubia się posłuchać takich kąsków. Gorące rytmy, tekst po naszemu. To fajny miszunk, który zawsze jest do rymu. Ten śląski reggae jest teraz w modzie. To jeden pierun, czyś na plaży, czy w zagrodzie. Ważne, że lubisz takie klimaty. I już od dawna w sercu leżą cichaj maty. Taki chłop u nas nie mógł znaleźć roboty, godo z kamratem, ten kamrat mu godo, słuchaj, do Niemiec jedź, tam rozumiesz, pieniądze leżą na ulicy. Rychtyk, rychtyk. Siadł do pociągu, jedzie tym cugiem, przyjeżdża do Niemiec, wylazuje na perun z tego Bahnhofu, z tego dworca, wyłazi na ten plac, nie? Prawie jakiemuś chłopu spadło 100 euro, nie? On zagląda, już chce chycić, go do smola, zaraz pierwszy dzień nie będę robił. Słuchaj, ludzie go dają, wiesz, żeś ty już zaczął grać, jak żeś miał 10 lat, jest to prawda? To na wsi tak go daje. No na niejednej wsi, wiesz? No coś było koło tego, nawet może prędzej ci powiem. Prędzej, mi się zdarzy prędzej. To na czym żeś to grał? Ja, chłopie, to się było, trzeba było fez narobić, wiesz? Bo to teraz to, wiesz, tak załączasz do sztekra, knefel wciskasz, a jeszcze lepiej wkładasz pendrive'a i same leci. Ja. To było inaczej. Ja pamiętam, nie zapomnę tego, jak my przyjeżdżali w niedziela z kościoła, z porannej mszy, jakiś tam na 9-10, nieważne. Przyjeżdżali my i świętej pamięci Starzyk miał taką fisharmonia się to nazywa. To jest tak a la pianino, coś takiego jak pianino i no tam się trzeba było fez narobić, bo trzeba było plumpać. Nogami trzeba było plumpać
były dwa takie miechy, to by na luft chodziło. Bo ja słyszał, ja nigdy u nas nie było fisharmonii, ale ja słyszał, że to nie tak, że napląpiesz i grosz, Nie. no to musisz sztyc deptać. Jakby ci powiem, jakby teraz tako zagrać na tym tako wiązanka szlager maszyny, to się wypląpany, to tak. Bo wieża. Nie da się. Taki jeden kąsek kościelny, Starzyk, bo jak my przyjeżdżali, to Starzyk pierwsze co zrobił, to siadał do tego i grał. Wszyscy wiedzieli, że my przyjechali z kościoła. I potem oczywiście Starzyk dał pokój, to ją zaś wlazował i już tam coś, wiesz, próbował. Takie były początki. A Starzyk cię nie gonił, że mu możesz dać temu pokój, bo to zepsujesz wszystko? Nie bardzo już pamiętam, wiesz, bo to było fest dawno, ale mi się zdarzy. Chyba cię nie gonił, boś w końcu zaczął grać, nie? No, No to dokładnie, a poza tym to też już, wiesz, jak ja się do tego zabrał i że tam był, to w końcu mnie zawołali też na obiad, nie trzeba było iść. A ten obiad jest ważny. No ja, Słuchaj, niedziela. bo wiesz, my też mamy taki obiad narychtowany, widzisz te wuszty od burgera, nie? ja nie godaj. Jak to wunio. Słuchaj, będziesz grzeczny, to się też po tym pojesz, tak? Jakżeś Dobra. zagrał, toś dostał obiad, teroski, jak pogodasz, to dostaniesz pojeść. No i słuchaj, teroski tak, bo my wróciliśmy trochę do zadku, do tych twoich dziecięcych lot, no ale godamy o pieśniczkach, o szlagierach, o śpiewkach. Nagrałeś reggae po śląsku. Ja? No i te reggae po śląsku w zasadzie zaroski się stało hitem. No dokładnie, to było, jeżeli dobrze pamiętam, to był 2004 czy 2005 rok, to było podsumowanie takiej listy, która leciała na telewizyjnej Trójce wtedy. To było podsumowanie i to było chyba w Domu Muzyki i Tańca w Zobrzu. Te podsumowanie, no to wiesz, to taki przez pół roku, że się utrzymywał na tym pierwszym miejscu, na tym pierwszym placu. To było już do mnie wtedy taki fest wyróżnieni i jednocześnie taka motywacja, żeby w tym kierunku jednak dalej iść. No i w jakim kierunku żeś poszedł? Co było dalej? Dalej zaczęły się produkcje już takie konkretne na większą skalę, że tak powiem. Powstał materiał na 2 płyty aże, które wyszły, ujrzały te światło dzienne w 2007 roku. To były kolejne 28 kawałków, jeżeli dobrze pamiętam albo nawet 30. No to trochę tego było. To się wtedy wypląpał i troszkę źle zrobił, że tak wszystko poszło naraz. No i potem za 4 lata kolejna płyta. 2010. To były jeszcze takie produkcje w duecie. Teraz już są solowe produkcje. No i teraz ta ostatnia produkcja, najnowsza, to miesiąc, sierpień 2014 roku. No to z tej najnowszej płyty z 2014 roku się zaroski coś obejrzymy. Już gitara brzmi, harmonii płynie dźwięk, trąbka słychać też i tuby ruby ton. Ktoś we szlak coś grznie, na basie struny rwie. To przeca skoczno polka gro, co dziś rozbawi cię. Hejo, taki słowa przeca każdy dobrze zna. Hejo, w rytmie ober polki śpiewasz ty i jo. Hejo, i od razu na swej twarzy uśmiech masz. Wszystkie działky piszczą, kto ma mało, niech zaśpiewa jeszcze raz. Wszystkie opery ryczą, no bo heja polka już tak ma. Grej, muzyczko, grej, ty radość budzisz w noc. Taki polki rytm poruszy nawet głaz. Z tobą zawsze zabawa na 102. Więc wszystkie ręce w górę, śpiewamy razem tak. Hejo, taki słowa przeca każdy dobrze zna. Hejo,
twarzy uśmiech moż. Wszystkie działky piszczą. Kto ma mało, niech zaśpiewa jeszcze raz. Wszystkie opy ryczą. No bo hejo, Polka już tak mo. Hejo, hej, heja, hejo. Taki słowa przeca każdy dobrze zna. Hejo, hej, heja, hejo. W rytmie oper Polki śpiewasz ty i jo. Hejo, hej, heja, hejo. I od razu na swej twarzy uśmiech masz. Wszystkie działki piszczą. Kto ma mało, niech zaśpiewa jeszcze raz. Wszystkie opy ryczą. No bo hejo, Polka już tak ma. Oj, mo. Piękno śpiewka, wiesz? A nie masz przypadkiem Taką skoczną. tej płyty ze sobą? Jasne, że mam, no chłopie, czemu nie? To wiesz Proszę co? cię bardzo, tak to wygląda. Dzięki serdeczne, to będzie nagroda w liście szlagierów po śląsku. Bardzo fajnie. A oczywiście, jak widzicie, ta najnowsza płyta Leszka Filca z takimi pięknymi śpiewkami. Możecie się też kupić u nas w sklepiku internetowym albo do nas zadzwonić. Numer telefonu widzicie na dole ekranu 789 099 111 789 099 111. Dzwońcie do nas, możecie się zamawiać ta płyta, wszystkie inne szlagierowe też, albo możecie po prostu przyjechać do sklepu Szkolak w Rybniku przy ulicy Kościelnej 5. Tam w Szkolaku w Rybniku na Kościelnej wielki sztand ze śląskimi szlagierami. Tam też możecie ta płyta kupić i wszystkie inne tam to się dopiero możecie przebierać. Ta płyta bardzo fajna, będzie to nagroda w liście szlagierów po śląsku. Widzę, że ty chcesz Nie, coś bo mi się powiedzieć. jeszcze wspomniało, wiesz, No. jak już tak wspominamy o tych starych czasach. To się zaczęło tak richtig od dziadka, od ojca. Ojciec też, na Pacharzynie, wiesz, na Cyi, Ja. naciągał. I ja ci powiem, nie było imprezy, nie było urodzin, żeby ojciec w którymś momencie nie wyskoczył z Cyją i zaczynał grać. Jak zaczynał grać, oczywiście zaraz wszyscy zaczęli śpiewać. Ja. Robiło się wesoło. Powiem ci, do momentu, że nawet już żadnego nie było na tych urodzinach, i no my zostali, to my dalej jeszcze grali, śpiewali. Także to taki I dalej wspomniał. tak jest, dalej tak grocie i śpiewacie? No niedawno się zasięgnął, wiesz, taką nową Pacharzyna, bo tam to już zeżarło, to już, wiesz, podziurawyło wiesz, się. Ale ja też wiem, bo my już też nieraz o tym gadali, że wyście jako jedni z pierwszych mieli organy, keyboard, ale to było 30 lat temu, jeszcze na G. No żeście dokładnie, to kupili. to na G, ja nie wiem jak się to stało, w każdym razie one się chyba B11 nazywały, czy jakoś tak. Ale to 3 ludzi musiało nieść do chałupy. To był taki klamor, że rynków nie stykał, wiesz, ale już miał te wielkie klawisze, te pełnowymiarowe, także ja już też właśnie na tym ćwiczył, jak że miał te lekcje u naszego organisty, to że przychodził dudą i że miał ten sam klawisz, ten sam rozstaw. Fakt, że to organy elektryczne się to nazywało, czy elektroniczne, to wiadomo, że nie to samo co na pianinie, bo tam trzeba było troszkę siły więcej. Ale już jak miał na czym ćwiczyć, nie? To teraz zaś zrobimy wielki przeskok, bo jak organy na G, no to połowa lat 80., a my robimy No. wielki przeskok. 20 lat do przodku, 2 dekady. Rok 2007 i flagowy program, jeden z najważniejszych w telewizji TVT, czyli Niedziela po naszemu. No, to też były fajne początki. Pamiętam jeszcze siedziba telewizji TVT była Kaindzi, była w Żorach, no i te programy staraliśmy się rozkręcić jakoś tak. To były ciężkie czasy, ci powiem, bo no, fest dużo roboty. Wiadomo, początki, no to nigdy nie wiadomo, czy trafisz, czy się to spodobało, albo jak to będzie, albo coś zmieniać, albo co. Nie było opinii też na ten temat. Także tak jak godą, te początki były ciężkie, choćby nawet z tego względu, że wtedy, jak te studio było w Żorach, to tam, wiesz, studio było zajęte tam, powiedzmy do 18 czy do 19 nawet na wieczór. Także dopiero, my wchodzili po tym, koło 19, 20. Ta produkcja trwała, czasami, wiesz, tych kartek było dużo więcej, trwało to do 12, do 1 w nocy. Człowiek, który dzisiaj właśnie stoi też za kamerami,
Tyż najbardziej ucierpiał, ci powiem, bo na niego czekał cały ten montaż tego wszystkiego, to co my czytali, te życzenia, I potem to nad te ranem teledyski. montował. Nad ranem to jeszcze musiał zdążyć do rana zrobić, a rano do roboty, nie? No ja. Także teraz już na szczęście wszystko to jest tak ustabilizowane, że tak powiem. No wiesz, to w końcu też już pora lot, program jest na antenie. No. I Sztyc się cieszy wielką, I bardzo dobrze. bardzo fest wielką popularnością. To fajnie. I ja ci Teroski zaprezentuję taki szlagier, taki teledysk, który na pewno znasz i on w niedzieli po naszemu od lot X i w liście szlagierów po śląsku się cieszy niesłabnącą popularnością. Zaglądamy? No to patrzymy. No to zaglądamy. Siadamy przy rodzinnym stole, bo to szczególny jest twój dzień. Już oczka mrugają w rosole, a na torcie pyszni się krem. Prezenty, życzenia, owacje, niech gwiazdka nie zagaśnie przez 100 lat, a róże jak zawsze w wazonie i wszyscy śpiewają tak. Życzymy ci, życzymy szczęścia, niech Bóg w opiece ma twój dom. Na wszystkich życiowych zakrętach podaję swą ojcowską dłoń. Życzymy ci, życzymy szczęścia, bez niego jest tak trudno żyć. Więc spróbuj słowa te pamiętać na wszystkie zwyczajne dni. Toastom dziś nie będzie końca, ze szczęściem się nie trzeba przecież kryć, bo w lampkach są promyki słońca. Ze słońcem weselej żyć. A kiedy śpiewy już umilkną, kolejny się rozpocznie znowu dzień. Pomyślisz, że warto z rodzinką raz w roku swój przypomnieć wiek. Życzymy ci, życzymy szczęścia, niech Bóg w opiece ma twój dom. Na wszystkich życiowych zakrętach podaję swą ojcowską dłoń. Życzymy ci, życzymy szczęścia, bez niego jest tak trudno żyć. Więc spróbuj słowa te pamiętać na wszystkie zwyczajne dni. Dwa Feniki nam zaśpiewały fajnie, nie? Nawet duo Feniks bych powiedział. Ja, Bo oni i po śląsku, i po literacku. Ale to fajnie, bo ja też nie pamiętam, kiedy się to zaczęło. Jak ten kosek wlazł do telewizji ogólnie i jak się zaczęła Niedziela po naszemu, to już chyba od samego początku to już latało. ja wiesz co, kilka jest takich kąsków. No, one pasują, po prostu pasują do życzeń.
No i widzowie Niedzieli po naszemu tego najczęściej życzą. Rok temu był Adi u nas, było to dokładnie na Dzień Kobiet, no to niecały rok i też godał o swoim nieśmiertelnym kunsku Ave Maria. Ja, dokładnie. Też, Też fest popularny. I padł taką rzecz, że nieraz go ludzie zaczepiają na drodze i nie godają mu, o to pan Adi, nie? No godają mu, pan śpiewał Ave Maria, nie? I ktoś go kiedyś nawet zmianował Ave Maria. No, to grubo. Ja ci powiem, ale mnie też. Jak przyjeżdżał Kaś na koncert i Kaś mnie troszkę mniej znają, no to już tam z publiczności, śląski reggae będzie. No i tyle, nie? Dopiero jak się przedstawia, to ten filec, no ale śląski reggae. Czasami tak jest. Roztomańte są przypadki, roztomańte są śpiewki. No właśnie, a propos przypadków, to ci powiem, że ty na pewno jeszcze lepszy jak ja wiesz, że jest nieroz bieda w niedzieli po naszemu z odczytaniem nazwiska Genau. albo życzeń. I nie? potem się pojawiają problemy. Ja rozumiem, że nie każdy ma drukarka w domu, bo nie musi mieć, nie ma takiego obowiązku. I mogłoby to być troszkę wyraźniej, naprawdę, bo my czasami potem dużo czasu tracimy na to, żeby rozszyfrować, czy to jest tak, my go dali Jan Kowalski, czy Kownacki, czy Kosowski. A potem, wiesz, dobrze, jak rozszyfrujesz. Jak rozszyfrujesz. Ja tuż taką wielką prośbę do wszystkich tych, którzy przynoszą życzenia do niedzieli po naszemu, co by wyraźnie napisać, do kogo są te życzenia, bo wiecie, potem z kuli Jedna literka, jednej nie? literki będzie studa, a po co? Tak w ogóle to będziemy zmieniać, bo telewizja też ma swoje prawa i regulaminy, będziemy mieli nowe odsłony programów i będziemy mieli nowy regulamin niedzieli po naszemu, że tydzień wcześniej się przynosi życzenia, no i musi to być fajnie, wyraźnie napisane, co by ten, kiedy świętuje Geburtstag albo rocznica ślubu, to żeby Rychtyk wiedział, że to jest do niego. Mam recht. Może recht i najważniejsze jeszcze ci powiem, bo to też jest bardzo ważne, żeby jednak nie robić tego, co, ja nie godzę, że wszyscy, ale co większość robi, czyli kopiuj, wklej. Żeby, wiesz jako, niedziela po naszemu, żebyście się jednak troszkę wysilili, napisali coś od siebie, tak Rychtyk swoimi słowami, no i lepiej po śląsku. To my w takim razie teroski po śląsku zaprezentujemy tako twoja pieśniczka, śpiewka, szlagier, no Rychtyk do niedzieli po naszemu pasujący. Pasujący jak najbardziej, bo to jest takimi najlepszymi życzeniami, czyli wszystkiego najlepszego. No to zaglądamy i zaraz się o nim pogodomy. Jak co roku od lot znajomo melodia brzmi, wiernych przyjaciół śpiew, rodzinki kiero tak przaje ci. Sąsiad z halbą już jest i ciotka z Ameryki też. Fajer zaś będzie, bo dziś o jubel jest. Fajer jak co roku, bo dziś o jubel jest. Wszystkiego najlepszego, ja dziś życzę ci. No i spełnienia tego, co ino ci się śni. Przez życie długo droga, chludzi cię anioł stróż. Zdrowia, radości, szczęścia, miłości nigdy nie braknie już. Przez życie długo droga, chludzi cię anioł stróż. Zdrowia, radości, szczęścia, miłości nigdy nie braknie już. Każdy przekonał się, że szpasują zaś je moc, masne wice i śmiech, bo szpontem z szampana dostał ktoś. Wszyscy życzą 100 lat i jeszcze jeden i jeszcze raz. Fajnie by było tak spotkać się za rok.
ludzie przyszli, no cóż, śpiewamy jeszcze raz. Wszystkiego najlepszego, ja dziś życzę ci, no i spełnienia tego, co ino ci się śni. Przez życie długo droga, ludzi cię anioł stróż. Zdrowia, radości, szczęścia, miłości nigdy nie braknie już. Przez życie długo droga, ludzi cię anioł stróż. Zdrowia, radości, szczęścia, miłości nigdy nie braknie już. Przez życie długo droga, ludzi cię anioł stróż. Zdrowia, radości, szczęścia, miłości nigdy nie braknie już. Przez życie długo droga, ludzi cię anioł stróż. Zdrowia, radości, szczęścia, miłości nigdy nie braknie już. To jest tako richtig śpiewka na impreza na Geburtstag, ja? Na każdą okoliczność, ja. Bo Jak ty najbardziej. się nagrał przy okazji Abrahama, jak to było? No wiesz, jak każdy, który jest na tym rynku muzycznym albo niekoniecznie muzycznym, w każdym razie jest osobą publiczną, jakoś się tam udziela, ma swoje grono fanów, przyjaciół, znajomych. Prawda. To jest prawda. No i też się tak zdarzyło, że jedna osoba z tego grona miała swojego Abrahama. No i jako, że też oczywiście byłeś zaproszony, wpadliśmy na pomysł, żeby sklecić z tego właśnie taki klip, żeby pasował do wszystkiego, bo tam to są rzeczywiście, to są richtig urodziny, to jest richtig Geburtstag, także wszystko pasuje. Je się, pije się, bawi się, tańcuje się, wszystko się robi. Tak na imprezie. To mnie się wspomniał widz, wiesz, o No. Geburtstagu, jak się takie małżeństwo wybierało, wiesz, na Geburtstag, na urodziny. No i ta baba go do ty, co mu weznymy temu hajnusiowi? A ten chłop go do, nie wiem, pogrzebiemy mu trochę po szrankach, to będziemy widzieć, co mu weznymy. W tym sensie no, też idzie, no trzeba mu nie... Słuchaj, powiedz teraz tak, jaki masz najbliższe plany, bo my sztyc godomy o tym, co było. Ja już by przelecieli 30-40 lat do zadku, to teraz przynajmniej pół roku do przodku wybiegniemy. Pół roku do ja? przodku. O, to ciężko ci godą. Ja myślę, że tak jak co roku, wiesz, no, zbierają się na razie terminy, rezerwacje terminów, co niektóre już są potwierdzone. Także no, myślę, że ten sezon estradowy zaś będzie udany, albo jeszcze lepszy niż udany, niż ten zeszły rok. W każdym razie mamy zamiar dalej ciągnąć to, co przez ostatnie 2 sezony plenerowe, czyli w składzie 4-osobowym, występować z tym całym materiałem biesiadnym. No dobra, a następna płyta? Ja, to trzeba jeszcze... Trzeba doczekać. Trzeba doczekać trochę. Ja mam teraz troszkę większe sprawy na głowie niż no, produkcje, także... No ale co nie znaczy, że nic nie myślę w tym kierunku. Już się robią, także w głowie na razie się tworzą. Coś z tego będzie. Skład 4-osobowy, ja? Ja. No toż to godej, bliżej coś, bo to No jo, ty, no. jo, czyli no, nie wiem, ta brzydcza część, że tak powiem, tego składu, bo potem sobie no jeszcze 3 dziołchy. Jest Asia też ma swój zespół, jakby ktoś nie wiedział, to trzeba się tam wyklikać The Secret Project, taki zespół, to jest taki, wiesz, na czarno haratane, ten wiosło i ostry wokal i potem ona przychodzi do mnie i śpiewa o miłości. Dokładnie. Także ona się musi prędko przestawiać. No to jest wokalistka Asia i jeszcze 2 tancerki, Karolina i Monika, które pięknie pozdrowią. No i zaproszą do dalszej współpracy oczywiście. A jakby kto chciał się czego więcej dowiedzieć, to mogę wleźć na stronę internetową. No genau, leszekfilec.pl.
tak jak godą, tak się to pisze. Tam się znajdziecie wszystkie terminy, rozmaite ciekawostki, zdjęcia i tak dalej. Zapraszam pięknie. To jak godomy o komputerach, wiesz, to No. mi się widz wspomniał, ale już jak go zdążył zapomnieć. To może na następnym wejściu ci się wspomni. Ja rozumiem, że nawiązujesz do programu Szlagiery i Wice. Ja, No. on się tak nazywał, wiesz? No wiem. No to w następnym wejściu. To zaglądamy na teledysk, a mnie się może co wspomni. No. Polski, głównie na Pomorzu i w Wielkopolsce. Na moim ranczu w Rzeczycach, wśród kwiatów, bulwarów i pól, stoi stara szkoła i stawek, a przy nim hektary pól. Kwitnące pola rzepaku, pachnące łany zbóż. Stadni na koni, koń konia goni po zielonej łące. Stadni na koni, koń konia goni po zielonej łące. Kombajn, kombajn to maszyna, hektar muci na godzina. Czy to bizon, czy to klas, to nie żaden szpas. Kombajn, kombajn to maszyna, hektar muci na godzina. Czy to bizon, czy to klas, to nie żaden szpas. Jupi, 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 aj, my w Rzeczycach mamy raj. Jupi, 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 aj, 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 aj. Jupi, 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 aj, my w Rzeczycach mamy raj. Jupi, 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 aj, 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 aj. Na polu koło jeziora, tam spotkasz mojego Merola. Jedzie traktorzysta z tajlami do traktora. W kabinie coś mu grało, tak mocno larmowało. Coś tak mocno dmucha, to dziura sauspufa z mojego traktora. Coś tak mocno dmucha, to dziura sauspufa z mojego traktora. Kombajn, kombajn to maszyna, hektar muci na godzina. Czy to bizon, czy to klas, to nie żaden szpas. Kombajn, kombajn to maszyna, hektar muci na godzina. Czy to bizon, czy to klas, to nie żaden szpas. Jupi, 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 aj, my w Rzeczycach mamy raj. Jupi, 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 aj, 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 aj. Jupi, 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 aj, my w Rzeczycach mamy raj. Jupi, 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 aj, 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 aj. Północ w modzie w Rzeczycach, jest fajny traktor mieć. Mamy New Hollanda, no i presa Zerolanda. Ja mam też Kejsona, co ma koni do pierona. Myślę kupić żona, kupić takie cudo, może mi się uda. Myślę kupić żona, kupić takie cudo, może mi się uda. Kombajn, kombajn to maszyna, hektar muci na godzina. Czy to bizon, czy to klas, to nie żaden szpas. Kombajn, kombajn to maszyna, hektar muci na godzina. Czy to bizon, czy to klas, to nie żaden szpas. Jupi, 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 aj, my w Rzeczycach mamy raj. Jupi, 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 aj, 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 aj. Jupi, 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 aj, my w Rzeczycach mamy raj. Jupi, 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 aj, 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 aj.
No ci powiem richtig, fajna śpiewka. Ciebie się ten widz wspomniał już? Ja, no wspomniał mi się, bo to właśnie jest związane z tym teledyskiem Combine. Aha. Wiesz, ludziom się fest ten teledysk podobał, przez to No. my na niego zaglądali, bo też dość pora osób dzwoniło się pytać, czy będzie. No to już No i był. no i mnie się właśnie związane z Combinem i z rolnikiem i z gospodarką wspomniał widz, jak taki, wiesz, mały Jasiu się spóźnił do szkoły, wiesz, na pierwszą lekcję, przyszedł na 9, a pani go do Jasiu, że gdzie nie było, nie? Na pierwszej lekcji, a on go do, proszę pani, bo musiał iść z krową do byka, nie? A pani go do, a tata nie mógł. Jasiu go do, no mógł, ale byk lepszy poradzi. No, na pewno. No. No, to widzisz, kombajn, byk, to jest wszystko ze Gospodarka. sobą związane. Słuchaj, pomału musimy kończyć. Już? No już. Gipko. Bo jeszcze nie ma 23. Ja myślę, że zaś wrócimy, wiesz, do lat tam przedszkolnych i tak dalej. Ja. To w następnym razem. Ale będzie. przyjedziesz jeszcze do nas. Jasne. Nie wiem, czy w tym roku, ale Ale przyjedziesz. Ja. Jak no będziesz miał gotowe następne pieśniczki, następne teledyski, to się zgłasza. to zaroski przyjeżdżaj. My oczywiście widzimy się jutro w liście szlagierów po śląsku od poniedziałku do soboty, od poniedziałku do piątku propozycje, w sobota wielki tygodniowy finał, czyli podsumowanie listy szlagierów po śląsku, a w niedziela za tydzień zaś szlagiery Iwice na Kierewos Fest. Pięknie zapraszam. Byćcie z nami, trzymajcie się, do zobaczenia. Pyrzgilkowie.